Sigcine silitholile ithuba lokuba silihlehlise lolu suku ngokwethembana nanokuhlonipha isizwe. Sibayeke Mageba laba bathi, "Hey, coronation iyaphuthuma, bayoze bemphuca isikhundla." Akho umuntu ozongiphuca isikhundla mina. Angijahe indawo. The king further urged his people to not pay any mind to what is described as the noise being made in the courts. Ngiyafisa ukuba lemsinjwana lena ekhona, kuhle ukuba siyazi kodwa singayilaleli, kodwa kumele siyazi kodwa singayilaleli, ngoba kukudukisa isizwe, ngoba uyabona ukuthi khona abantu abanezinhloso zabo abafuna ukubulala usiko nokubhidliza ubuhle besizwe sikaZulu. Many dignitaries attended the event, and among them was suspended Secretary General of the ANC, Ace Magashule. He's hailed His Majesty and donated gifts for the king to distribute to flood victims in KwaZulu-Natal. Sithi kusilo, size nezinto zincane, sizonika usilo ama toiletry, sizonika isilo ama blanket, isilo uzonika abantu bakhe. King Misuzulu says the date for his coronation will be announced in due course and says